Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di video kali ini saya, Bidan Lia Pratiwi, akan membahas tentang pijat batuk pilek pada anak ataupun bayi. Untuk pijat common cold ini sudah dilakukan penelitian dulu ya Bunda, dan sudah ada sumbernya yaitu dari Bapelkes Semarang ID. Cuci tangan dulu ya Bunda sebelum melakukan pijat dan lepas semua perhiasan. Setelah itu kita lakukan skin touch pada dada bayi ataupun anak. Setelah itu kita ambil minyak. Untuk minyaknya kita pakai minyak yang dari buah, misalnya buah zaitun ataupun dari kelapa atau virgin coconut oil. Kita lakukan usapan seperti pig glove. Dan ini dilakukan 6 kali hitungan ya Bunda. Gerakan selanjutnya yaitu butterfly. Dengan tangan kita menyilang pada bahu anak atau bayi kita, terus kita lakukan pemijatan secara lembut. Ini tujuannya agar pegal-pegal yang ada di bahu bisa lebih rileks ya Bunda. Setelah itu gerakan selanjutnya adalah open book. Ini juga sama ya Bunda, 6 kali hitungan. Lanjut, gerakan selanjutnya yaitu melakukan pengurutan secara lembut dari dalam keluar, ini di antara tulang rusuk pada anak ataupun bayi. Jika pada anak itu menggunakan ruas jari kita yang paling ujung ya Bunda. Kalau untuk bayi kita menggunakan ibu jari kita. Tapi catatan kuku-kuku pada Bunda, pada jari Bunda sudah dipotong ya. Untuk gerakan selanjutnya yaitu chest raindrop. Jadi dilakukan ketuk-ketuk pada bagian dada dari bawah ke atas di antara tulang rusuk ya Bunda. Ini bertujuan untuk mengencarkan dahak yang ada pada dada bayi. Untuk semua gerakan itu 6 kali hitungan ya Bunda, dan diulangi sampai 3 kali rangkaian. Untuk bagian muka bayi atau anak, kita lakukan skin touch dulu. Setelah itu kita ambil minyak tapi sedikit saja ya Bunda. Terus kita lakukan gerakan dari pelipis, kita tarik sampai ke bawah alis. Setelah itu kita tarik ke bawah lagi secara lembut sampai ke pelipis lagi. Kita lakukan pemijatan secara lembut, yaitu diulangi sampai 6 kali hitungan. Setelah melakukan sinus line, kita lakukan cheek raindrop, yaitu dilakukan getar-getar atau ketuk-ketuk di bagian pipi yang bagian bawah mata ya Bunda, untuk mengencarkan dahak yang ada pada hidung. Selanjutnya bagian punggung bayi. Sebelum kita melakukan pemijatan, kita lakukan skin touch. Terus kita ambil minyak. Lalu kita balurkan ke semua punggung bayi atau anak. Kita lakukan pengurutan atau pemijatan secara lembut ya Bunda. Setelah itu kita lakukan gerakan memutar, jangan sampai mengenai tulang punggung bayi ya atau anak.
sama kanan kiri. Kita lakukan gerakan memutar dari bawah sampai ke atas bahu. Setelah melakukan gerakan memutar, kita lanjut ke gerakan yang pengurutan dari dalam keluar, sama seperti di dada bunda. Jadi menggunakan ruas jari kita yang paling ujung, jangan bagian kuku-kukunya ya, tapi bagian ruasnya. Terus kalau untuk bayi, kita bisa menggunakan jempol kita, dan ini dilakukan di antara tulang rusuk pada bayi atau anak. Ini dilakukan 6 kali hitungan ya bunda. Gerakan selanjutnya setelah melakukan pemijatan yang ada pada di gambar atau di video, kita melakukan back raindrop, yaitu ketuk-ketuk ya bunda, seperti yang ada di video. Kita lakukan gerakan 6 kali hitungan dan diulangi 3 kali rangkaian. Terima kasih dan semoga bermanfaat ilmunya ya bunda.